Amito jolo in me a ki i yweyo manok eni kudiko me ceng adek eni tye ka cur maber tutwal kadi bene ni kot tye ka cwer ka ma watye iye eni ni. Wabedo i cawa ma walwongo ni Aboka Lamit kono dok wamedde ka neno lok mukene ma tye ka timme i kin piny. Kombeddi lok me tic pa LC1 ki LC2 ma wawaco i wun anino ca ni nongo cene peke me timo bolo kwirgi pien cene ma Raphael Magyezi minista me local government owacci cene ma mitte aye obedo 54. Kombeddi obedo ka wacone ni mucara pa LC1 ki LC2 myero omedde me a ki i alip 10 me o wa alip 50. But minista obedo ka wacone naningi ca ni LC1 kibimedo mucara gio. Can you imagine ni LC1 ki LC2 ma gitye aye 801,000 i Uganda oweng dwe acel acel ma gitiyo mucara ma kiculogi aye alip 10 10 ma minista waco ni pe kiculogi be dwe ki dwe ba kiculogi yo nge mwaka acel ma nongo ngat acel obinongo 120,000 ma gin giculo weng at once and at once ene nongo cene ma giketo budget pa LC1 ki LC2 o aye billion 4. So LC1 me neno gi i kin piny bedo wai gitiyo me nono anga ma en culo mucara alip 10 adada eni. Aneno story ni and I was asking myself alip 10 pi mwaka acel. Alip 10 dwe ki dwe. And then ka iculo ciling alip 10 ento inongo ni jami weng ma timme onyo cako winyo jami ma timme i kin gang ma imwonyo o kwede wa botwa kanyi cakke ki i cell pa ngati moni ma nongo LC moni en aye ohandling. Gitye ka deno lok me cato ngom, gitye ka neno security pa dano, gitye neno ni lok ki yot kom oo i kin gang, gitye neno ni two mogo mupoto atura ni myero kikony, myero kinen ni gin moni. Lyel moni tye ka moni, gin aye gitye iye, myero iwot icit wa ka moni. Ento gitye ka nongo ciling alip adi? Alip 10. Alip 10 pe ni me bwome. Ema alip 10 inge atir ni wa bota kany ki wa waci wacit i hot loaf. Wa transport pe timo pe teri. Pe mato cai. Transport nino acel a gang bino mi dok. En oweko be dong kobedo ineno i kin piny LCs nyo dano weng dong kobedo i lok me cam can. Ka dong myero ngat mo owaco ni ka ma dong LC ginongo iye cene aye lakwedi waraga matino o cona waraga amito cito ka nongo nongo loan moni LC oketo cinge miyo ite alip 5 moni. So ka dong oketo cinge i waraga ki dano wek iwaci adek aryo i cabit acel ni olo alip 30 mo olo nongo en aye alip 30 konyo nga i dwe acel. Atamo ni the world is not fair. Manyuti ni pat overall in kede imito cung me bedo LC1 wa myero ibed ki biacara ni myero ibed ki ticci ma in itimo keni pien LC1 eni bedo wa i service above self. It's service above self, that's the truth ni myero imine me konyo dano. Ento mine me konyo dano ma in itye ka tingo cocok dano weng tye i wii. President Yoweri Museveni pe cito ka mo cako lok ka pud LC pe oloko. Ka weng dong wa i lyel wa i pati. Meno pud dong woro ma miyo madit it wegi LCs. Ki alip 10 ma kiculogi ni kimiyo igi woro ba? Alip adi? Alip 10. Ci ati neno ni kadi ka kimedo cene gi wa alip 50 for me is still not enough. Yes. Tam ma mega kano an 180,000, 220,000 is okay But for a Pat. start. Amito gin oweko awaco kumeno ni eni cene ma kimiyo out of pocket allowance pa pa ludito pa gamente kilwongo ni pa ngo? Pa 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 diem? Pa diem. Pa diem pa gamente ocakke ciling alip 70, tye alip 90, tye 110,000, 170,000, 210,000. Meno pi jo ma weko office ceng But jwi. Pat, amito waci ni ingeyo ni I think bedo LC1 ki LC2 it has more to do with power than cene. Pien ka in dong icito ka mo ma LC1 peya oloko, kimiyo igi woro madit power gitye kwede ento cene peke jibagi. Ma nyutti ni in ka dong ibicung myero inge ni you have power ento you don't have money. Eni ki idwoko i wi lobo ma ceng jwi dok bedo calo jo ma mito kwo kwo me celebrity. Imwinyo I am a celeb ento oruko t-shirt pa NGO. I am kono gin ango? Iruko t-shirt bo bongo bedo en bongo kit ma kome owac kwede ni to God be the glory pa primary school mo ma nongo dong kiweko dong in ibino iruko pien pud dong itye LC ba itye imito ibed i can. Can is something that nobody wants. Dano weng tye ka tiyo tic me neno anyim. Dong ka in itye tiyo bedo LC ni pien imito ibed ki kero wek dano owori, ento itye ki jepa nono, ngat ma wori pe. Lutinowa matino ma mwaka pyeradi ki pyeradek wiye pyeraryo eni pe dong iromo bedo LC pien nongo pud itye cako dog ticce acaka. Pol pa LC dong bedo jo ma dong gutiyo cinagi gi dong gitye towards retirement pien nongo dong gitye ki gang gi lutinogi bene dong okwano dong tic madwong dong pe mitte. You will be shocked ni LCs ma kineni weng bene pole weng bulu. Ento dong gin ma gikwo iye en waraga miti wacne ni literally they are becoming a problem pien gin mo keken matidi ma tye i caro ka moni teke dong gubedo myero kiminigi cene. And you Pien alip apat ma bino bene i nge mwaka acel-li. Ema, neno ka gubedo an awacci ngo mutimme, awilo ngom, ma awilo ngom million abongwen, Gin gimito 10% of million abongwen, that is ciling alip miya abongwen. An omyero akwany. Ngo me megi? Ibiculo be broker, ibiculo won ngom, ibiculo be LC. Eni in dong pe iromo penyogi pien gubino, committee bino weng gibedo kenyo dong ka committee tye kenyo in dong myero inen. Ento bene ka nongo cene gipe that's why be gitimo No, that's what I'm saying ni while waneno calo gipe cene, Gitye ki cente, gitye ki yo madwong ma ginongo iye cente. I kin gang nino acel. Ento en is unfair pien en is extorting money from lawil cente, lawil They have no option and that is why the government needs to come up and give them a fair rate so that they are comfortable. Once they are not given a fair rate, one, they are going to become the problem in the society, two, they Instead of being the problem they are going to become, gicako extorting cente ki i kom dano, gidoko lubwomi. Pien nongo gimitte ginong kwo mayot, ento kwo mayot ma gubinongo-ni bino ki kwo, bino ki bura, bino ki bwomi. And ingeyo power me i kin gang, myero ibed labwor ni wonyo ocek wek kinge ni in irac, which is useless. Kombeddi Minista ma doro gamente matidi, Local Government, Raphael Magyezi tye ka waco kibimedo mucara pa LC1 ki LC2 me a ki alip apar me o wa i alip 50 nongo bene kiculo i yo nge mwaka acel olo. Kombeddi LC1 nongo ginongo cenagi ki kwene. En watye ka temo nywako lokke kany wek niket pat. Kong dong wacit kombeddi i cawa mo walwongo ni yot kom. Ngo ma tye ka timme kunu? Kombeddi lutirane tye ka waco ni two anemia tye ka, anemia obedo two me nok pa remo i kom dano tye ka doko dwong tutwal tutwal tung kumalo me Uganda i Acholi ki Toro ka kwer mukene ma kiwaco pat. Acholi, Toro ki Karamoja kiwaco anemia. Tutwal. Nok pa remo tutwalle i kin mon gitye waco ni mon ki lutino, lutino mwaka 12 dok kwede piny ki mon cakke mwaka 25 o wa 44 remo manok tye madwong tutwal ma gitye waco ni gin eni kelo tutwalle i kom lutino matino kelo side effects madwong ngat mo ni ka ocako dongone ma nongo remo pe dwong i kome wa kwan bene romo doko ayela, concentration me i ot kwan romo doko ayela, confidence bene nongo ayela pien nongo ca weng itye ka two kadi inong tic nongo pe iromo tic ki gubu ni matek tutwal in the end nongo wa mucara ni bene romo bedo tidi so eni it has a ripple effect madwong. Two dwong Emma, iya yom ni watye ka lok i two mogo ma tye very unique. Dano neno calo pire pe tek, ento myero kiniang matut i kome. Lawor waloko lok kom kanca, laceng ca waloko lok kom sickle cells, tin watye loko lok kom anemia. Pol kare jo macalo botwa ni pe gitamo onyo bene pe gitye ki ngec matut pingo gin eni timme. Kine mukene jo mukene bene pe gingeyo ni gitye ki two. Calo eno ni, gicito i ot yat, gibedo, en cawa ma dong kimito cako treating gin kiwaco ni remo pe i komi. Dong ka remo pe i komi, how big is the problem? Kite dong i explaining ni ngat ma kome bedo ki two ma nongo controlling kine mukene tek. Two me remo, two in kimiyi remo nyo kicito kimedo remo i komi ento lakodi i komi ni cells ma tye i komi ni camo en remo eno nio ma nyuto ca weng myero kibed ka miyi ngo? Kibed ka miyi remo. Remo ma in icito bene ka gamone ni pe bedo ni tye ca weng. Me acel myero kong ki o pien kong itye i group mene. Ka komi bene kec ma group moni ma in itye iye ni bene pe koni mwinyi wa referral tye iye Ento ingeyo ci lokke tek. Nok pa remo ma kome kitye waco ni tye i kom dano tutwal i Acholi, Toro ki Karamoja ni Latit science ma okwano kiwaco ni anemia bino i komi ka ce pe itye camo balanced diet jami macalo lacedegi, lacede kiwaco tye ki iron madwong ma iron kelo remo, jami macalo bogi, dodogi, greens. En wun ma kombeddi itye kete i KFC alip 80 ni. Acim kono dok wangi. Atye yelo miti ayela. Ento lok cam ma gubedo ma tye i lokke-ni pien wamito wacam jami dong calo munu en aye bikelo alokaloka madwong ki dok cen ka camo jami ma yang, camo lacede. Jo mukene gidek camo lacede ni wele ni ngwece tye. Ento lacede tye ki iron ma dong keto camo manok ma en kelo remo madwong i komi. So lok me balance diet aye ka ber tye kelo bene alokaloka i kom dano. Me waco kit actually amito waci ni ka watye ka neno ni peko eni weng tye ka bino, icito Karamoja munyi peko me cam tye. Dano ma kunu kita gikwo kwede, neno kit ma kwogi ni bene tek. Ka wadwokogi i lok ni kipur pur, kipur cam, cam mogo ma ceko yot, greens gi, dodo gi, akeyo, jami mogo ma nongo romo bedo tye ni kadi ka kec nongo tye nongo dano camo ni gipe ka timone. Dong kit iwaco kwede ni nok pa mo cam mogo ma pigi tego i komwa bene kelo en peko me two eni. Ngo ma kiromo timone? Myero kipwony dano kong me acel cam, food values and food chains, ni icamo dek mene wek iwacce ti cam maber. An awacci Emma ceng wiye tek acito gang. Ka atye gang, mapat ki a ki family ma mega ma nongo pe abedo kwedgi, mo atye cito mere kabedo woko gimito camo gin moni ma nongo gin gimito. Ee choice! In icito mo abedo iwaci a amito camo eni, amito camo eni, amito mato coffee, amito timo gini. That will always be a one time thing cause I'm always not there with them. Ento ka angeyo ni atye gulu pi nino adek angwen, jami ma an acamo aketo i list. Menu dong ayubo, awacci tin amito camo muranga ma ki onyo iye dodo, diki amito camo kabic ma ki onyo iye wanjiri, diki maca amito camo muranga mere ma nono kumano ni, diki maca amito camo I was shocked wacito i wawa en en Kampala ni lawor ni one of my friends mu oo kunu one ma anongo kunu wan ocito wan aryo anongo larema acel mo kunu inge gin openyo openyo mego waci nyalu itye ki dek malakwang ni malakwang tye waci okella ma pe kiketo iye wa odi Malakwang ngeyo malakwang ma pud pe kiketo odi. Ma kimiyo ki mon munywalo wek cako bine. Pige bene tye kwang kwang aneno pige pat full. Myero ocako ki mato pige ni ocako ki mato pige ni ka dong oo ocako ingeyo malakwang ka omato pige oko ata ka dong oo dong waci waci pat eni dong mit ki kalara. Awaci ee omera ibino ma iger do ingeyo lakodi cam ma ingato ma icame ni cam pa lacaro kikome ni we. Wai eno mit ki kalara aketo wanga ci wamedde. But inge nutrients ma nyedo oketo i kome, I am talking of loyo KFC ni niwang ki par. I am talking of an honourable mo a ki i parliament awaco obin wa But cato inge cam. par ingeyo. Ocamo dek mamit loyo wa wan o. Ento an awaco awaci nera we an acamo gin cause I'm not feeling well amito acam dek ma nongo kela gufu. Acito awaco amito camo angara. Ki kwon kal, ki liyata ki mucele. Poto i ni nok. Olo kong ka acamo, I'll feel comfortable. Ento nyeri wa ineno we, eni mego ya, an ami mato mega ni amata. Ko omato ree. Omato kong ocako ki pige, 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 owacci eni dong ber ki kalara. Ci olwongo, okwero kalara ma kionyo inge lakodi mo kionyo. Mito ma numu eni ma ingidi ki cingi ni. Ci okwanyo mere kalara eni, ngwinyo mere anginya, ma green, ma kono kiling kono ocek. Awaca in, koni wangi ceko calo wang lakwal, owacci pat. In iwaco abino acam we, in dong ka inen megi miya tawni wek an akemme ki mega. No, but that is what we need to do. Dok cen ka cam eno ni, cam eno aye ber pi wan. So ka dano tye ka waco ni cam ma dano camo ni, amito waci ni kadi wan ma watye kany eni, kicel dicel myero wanenu ni wa a ki i camo cam mo acama, routine food ma kicamo ceng Ineno yang con ma wadongo adonga nongo cam eno aye kicamo jwi, malakwang en ni rap rap, nongo kicamo ni me can pien nongo odii pe icako kene, ibimaro alot kumeno, icamo lacede, Ibicamo boo, icamo moni kenyo makec ki gangwa nongo walwongo gine. Ocuga? Oyado? Gine la gine nongo itedo overnight ka iguro agura ca okene nongo kec i style. Ento en aye jami ma nongo icamo. Mucele gini icamo i Christmas. Ineno? Man kome dong mucele gicamo jwi pe ngeyo ni mucele ka odure i komi madwong tutwal en aye bene dong kelo two cukari. Now, well, jami ma timme gire dwong, ento amito wacci dek ma wan ocamo is very important in determining wa yot komwa kit atye kwede. Ci dano myero gumok tamgi ngo ma gin gimito camone, ki cam lakwe, which quality and quantity, ka bene odoko dwong twal pe ber. Waco ni you are what you eat. Pire tek mada. So kong dong wateny lok me yot komwa kenyo wa ci nen lok me cat ki wil ngo ma tye ka timme wamito cito i Arua kwa ma kombeddi kitye ka wacci wel makar omedde woko i yo nge ladit lobo gengo lok me wango makar nyo tongo yen wek kiwang makar i scale madit. Dano ma gicato makar komedo giwaco ni makar dong welle omedde medde mo a ki alip aye 35 ci o wa alip aye 90 nyo wa i 80 bene dong pien kombeddi makar peke i kin piny. Of course this is a good initiative ma watye marone pien tongo yen ma dong kitye tongone ni papat. Gino mo keken dong kitongo atonga ni wek kicat makar on a very extensive large scale ma wan weng wangeyo ni adwogine romo bedo raco. Ento dong dano ma gitiyo ki makar me tedo keken-ni dong gitye ka goyo duru. Atamo gamente myero onong alternative. Kigeng tongo yen me makar ento kicak miyo another option ma dano romo tiyo kwede me ngo? Me tedo. Ingeyo gin moni eni ma aneno i kin piny ki ma kilwongo ni briquettes ni? Briquettes, yeah. Kiyubo ki ngo? Kiketo i Cung makar ni, nginyi nginyi makar ni. Kikelo cet dyang. Yes. Kikelo en pii eno. Ci kit mukene bene kicito kikelo lobo dog kulu. Is there a way kiromo nongo another alternative for nginyi nginyi makar? Nginyi nginyi makar ka pe kikelo cet gin kikelo lobo macol ma i dog kulu ni. Yes. En aye ki onyo kweyo macol eno ni ci ki mixing ki pii kit mukene bene kikelo cet kongo ka kiwaco ki iwaco. Cet kongo nongone romo bedo teko. Now the most easiest one en aye nginyi nginyi me kweyo macol me dog kulu. Ki cet dyang because cet dyang konyo me opo ne me mako mac. Par amito kong agengi kong manok, amito waco ki dano ni wa iyabo line wa kombeddi i number wa ma jwi ni 0753180767 me MTN bene 0783002150 atamo akwano maber. Go cim ma kombeddi imi tammi ka ma tye nongo bene wawoto ki nywako lok me biacara. Wek cawa pe odi ma nongo pe icwalo message nyo igoyo cim. Pat lagam cim ma mego. Pat ne itye ka waco loka makar. Yeah so makar atamo ni jami mogo tye ma romo nongo i yot yot calo cet dyang gi ni. Dyang dwong ata i kin piny eni romo nongo ne. Watye ki tye gur moni ma kigoyo bene. Nge moni ma bedo ma ket ket-ti, ma bene nongone yot i kin piny, ma kigoyo ci kikelo kiketo mere i karacel tek olyeti dong en-ni bedo tye dong cako tic kwede. Kadi dong watye ki gin ma kilwongo ni energy saving stoves. Energy saving stoves kiromo tic kwede at the moment pien alternative energy ni dano ma pol pa dano weng wa i gang ma botwa i caro ka acito pa min yai-ni pud kitedo ki yen ema and I can't run away from it. Ento watye wacci dano myero onong yo mukene me tic ki ngo? Ki alternative sources of energy. With the help of the government part. Pien ka kitye wa yen dong pe ki tong, myero the government dong ocak pushing awareness ni ah jo ma gitye ka cato jami macalo briquettes ni another alternative source of yen tye kwene wek dano ocak embracing. Pien komedi gin ma aromo wacci ma tye ka bino aye ni Juko tongo makar obimedo juko tongo yen me makar obimedo wel makar. Ka omedo wel makar ma nyutti supply and demand nongo pe tye balance. Pien nongo supply nok pien kijuko. Dong ngo ma time? There's a price hike. En aye watye wacone ni pien at the end of the day dano need fuel for cooking. So ka dong kigengo tongo yen no, ngo mukene ma dano myero otim? Dano oted ki ngo? En aye watye waco ni gamente myero onong an alternative source ki dano. En oweko apenyi ni briquettes kiyubo ki ngo? Initiative me briquettes ni tye ento there could be something else ma dano dano romo timone me ngo? Me tedo apart from briquettes. Um, en a. Iwinyo i kin piny alternative source me fuel mo? No, the, the. Pa, gas wele tek. Gas is very Cooker expensive. wele tek. Gas is expensive, cooker is expensive, electricity is expensive. Pien ka in, meno jami ma nongo dano romo tic kwede. Ento ka itye waco ni dano oti ki electricity me tedo dek, kabedo adi ma tye ki mac? Uganda eno That's a question. Ki iwaci dano oti ki gas. Gas kong wele lamal dok bene it's dangerous to use. Ki dong me aryo, how many people can afford to buy? Pe. Me adek, inongo ni kiwaci myero dano ocit oti ki these stoves ma tye ki nini ma kiwaci ni pe cam. Stove bene pe ited myero bene iti ki moo tara. The eco stoves ni. Inongo ni at the end of the day myero iwil moo onyo myero inong yo ci kit dek ma wan watedo i kin gangi bene. Muranga ma waketo i keno pi cawa cok abic-ci, iketo i keno cawa angwen cek iri wa cawa aboro. Ento inge briquettes ni lyel nakanaka pol. I bul aryo adek keken i keno butwako iri muranga. Lyel, ento an atye tamo ni while we talk about wango gengo cato makar, wape ka miyo dano. Ngo ma gin giromo timone me loko the chain upside down? Ci inongo ni mot mot bi o ka mo ma bikelo bene dok kuku kuku ni dano bicako katte o keken gi. In dong the ball is in the court of wegi biacara. In dong ikatte ki innovation ma megi ma inge kiwaco ni biacara ni biacara romo lyel if it is problem solving. So biacara mo keken ma kombeddi is going to solve the problem of lack of fuel me tedo cam en aye kombeddi dong obinongo cene madwong. Dano tye timone i kin piny ento pud peya ki funding madwong. But while rural areas romo bedo ki challenge me nongo moo, aneno calo all these sources ma wakwano ni romo tic bot jo ma bedo i center onyo i towns. Ko briquettes romo tic kwede caro. Pien me acel, briquettes ya, briquettes, briquettes. Bolo miri keno ma megi ni. En aye waco ni briquettes ki energy saving stoves ni romo tic i kin gangi. Ento ka wakwanyo ni urban centers, urban centers romo tic ki alternative weng. An I'm not worried about urban center. Urban center gitye ki cene, gitye ki cawa, gitye ki jami ego ni weng. An atye lok about dano ma lute dero ma gitiyo ki yen me tedo ni aye ma cene gi bene peke. En aye watye lok. No, atamo ni myero kinen kit ma kikonyogi kwede. An awacci laceng ca abedo kibedo ka kwanyo anyogi ki i poto. En kit ma iwacci president owaco kwede ni, an awaco gire awacci ni cungo anyogi eni ma nongo kibito anyogi kikome ni pe ki bar and why because now we use that me cito ka neno kit ma kiromo tic kwede me tedo dek and for us we are managing. Wegi briquettes ma gitye timone i kin piny mito gamente ko omi igi funding madwong wek biacara en odong wek okony be dano i kin piny. Pat message mo obino olo. Good morning Pat and Emma this is Ronald from Gayaza I am here watching you live thank you so much for the show wapwoyo Ronald eh ni an nyinga Ibrahim from Kampala en tye ka penyo wer Ibrahim eni cawa me penyo wer ko atamo ni Raj will be on set you will send your message and ask for a song hello One Luo TV an nyinga Fiona from Amol Atar Amarowu matek tutwal. Wapwoyo Fiona ki Amol Atar. Waco ni an nyinga Junior Otim from Namasale Amol Atar. Amarowu matek tutwal. Yes Junior wapwoyo. So oworo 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 oworo. Those are the three messages mo a acel mono obino kuman waco ni hi I am Dens I am watching you live from my location. Where is your location boss? Pe owaco atir atir ka ma en tye iye but those are the messages ma odonyo odiko matin. Apwoyo tutwal Pat pi cawa ma dong obidiyo wa wa iloro program wa matino ka kenyo ento nongo lok ma pire tek aye lok ma kare ni ititito waco gin moni. An no lok ma ka atamo atyeko but atamo ni dano myero olok tamgi i yo ma gitimo biacara. Kinen kit ma kiromo dongo ki biacara mapat me kelo lok kom mac ki neno jami ma tye kwede. Emma call moni acel odonyo en omwiny kong ngo ma waco. Hello One Luo TV. Pat man Thomas ki lira amoto wun akwero ducu. Wapwoyo ladit Thomas. Apwoyo apwoya. Pat lok ma kare dong pe yot wa kadi wa lira kany ma kare dong tye wa i 75. Oh, jamine dong pe yot tutwal ma ka dong loka ma ka tye kit eno ni, gamente omyero gunen yo mo me konyo lukin gang. Atamo ni gira awac ene keken. Wapwoyo matek Thomas. Apwoyo tutwal. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo. Pien i gang ma pat, i gang ma dano dwong iye, lutino ma pud nongo gicamo cam mo malac, muranga ma nongo myero kitwak opong cuburia-ni, tedo pe tette ki gas. Tete ki ngo? Ki makar. So ka makar pe what is the alternative option? The alternative. Kombeddi nywako ne atir atir romo bedo tek. Yes. But atamo ni kite kiwaco kwede Thomas owaco ni um, myero kinen ngo ma tye. Agnes owaco ni my name is Agnes, I think they should stop cutting trees but government should be in position to tell us if trees are not going to be cut. What is their next alternative for the ban? Waweko kenyo. Alternative for the ban. But ma pud pe aa ki i set Emma, just for one minute moni wamito cwalo mot me nino nywal bot one of our greatest fan Ocan Padee. Angeyo nyinge en ni Ocan Padee but of course wamito wacci ni a happy happy birthday. Owaca ni it is set from us to you. Wawacci ibed maber. Happy birthday once again from the team at One Luo TV. Ber tutwal, apwoyo tutwal Pat. Kono wagika kany pi tin-ni, wuye wek watwe program wa, wadwogi dok diki cawa marom, walege ni wubed maber. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.